Спецэкосервис йӕ машинӕты бӕрц фӕфылдӕр кодта. Ног техникӕйы бон у кусын афӕдзы дӕргъы цавӕрфӕнды боныхъӕды дӕр. Афтӕмӕй горӕты уынгтӕ ӕфснайдзысты тагъддӕр. Фӕлӕ кусджытӕ ӕгуыст нӕ уыдзысты. Цӕмӕн афтӕ? Уый та базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Бирӕвӕрсыг ӕмӕ фӕразон уыдон сты ног хӕдтулгӕты сӕйраг хицӕндзинӕдтӕ. Ныр-иу зымӕгон ӕвзӕр боныхъӕдимӕ тохмӕ рацӕудзысты 15 техникон иуӕджы бӕсты дыууын цыппар. Сӕ сӕйраг нысан уӕд тымыгъы рӕстӕг фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕнын. Ӕмӕ-иу кӕд раздӕр спецэкосервисы кусджытӕ ацы бӕрнон хӕстӕ баххӕст кӕнынӕн бахъуыд ӕнӕхъӕн бон, уӕд ныр та ӕппынкъаддӕр ӕртӕ сахаты. Сокращается. Фыццаджыдӕр фӕкъаддӕр фӕндӕгтӕ ӕфснайыны рӕстӕг. Уый сӕйрагдӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, горӕт иу машинӕ дӕр бафснайдзӕн, фӕлӕ йӕ фылдӕр рӕстӕг бахъӕудзӕн. Цас фылдӕр техникӕ уа, уыйас хуыздӕр ӕфснайд уыдзӕн. Алкӕмӕн дӕр ӕнцон уыдзӕн, уӕлдайдӕр та шофыртӕн. Габеты Таймураз кӕд нырма ӕрыгон кусӕг у, уӕддӕр фӕлтӕрджын у. Ног машинӕйы фыццаг хатт бады. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныр сын уӕгъд рӕстӕг уыдзӕн фылдӕр. Уӕвгӕ ӕрмӕст уымӕй хорз нӕу ацы уӕлӕмхасӕн техникӕ. Покомфортней. Фадӕттӕ фӕхуыздӕр сты. Ног машинӕ уӕддӕр ног машинӕ у. Ӕз ыл фыццаг сбадтӕн. Куы нӕм фӕзынд, уӕд ӕй йыл мӕн йеддӕмӕ ничи бадт, ничи дзы пайда кодта. Уӕвгӕ сӕ куысты фӕтк цӕхгӕр фӕивдзӕн. Ног техникӕйӕ пайда кӕндзысты афӕдзы дӕргъы. Уый-иу раздӕр 15 машинӕйы дӕс цӕттӕ кодтой зымӕгмӕ, иннӕ фондз та сӕрдмӕ. Сӕ рацаразыны процесс уыд дӕргъвӕтин ӕмӕ зынаргъ. Раздӕры хӕдтулгӕтимӕ-иу ӕрмӕстдӕр змис цӕххимӕ змӕстӕй пайда кодтой. Ногтимӕ та гӕнӕн ис реагентӕй спайда кӕнӕн дӕр. Мы вообще считаемся новаторами. Ногдзинӕдтӕй чи пайда кӕны, уыдонӕй мах Кавказы стӕм сӕ фыццӕгтӕ. Фӕлварӕны хуызы рахызтыстӕм реагентмӕ, балхӕдтам дзы гыццыл ацы хъацӕнӕй, цӕмӕй йӕ зымӕгон фӕндагыл сфӕлварӕм. Уымӕй уӕлдай ма ацы машинӕ пырх кӕны цӕххимӕ змӕст змис дӕр. Куыстуаты ӕрмӕст уыцы ивддзинӕдтӕ не рцӕудзӕн, ацы азӕй фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты, фӕзындзӕн дзы ног уавӕртӕ, алцыдӕр кусджыты удӕнцойӕн. Фӕлӕ уый хыгъды сӕ хӕстӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Уымӕй уӕлдай ма спецэкосервис тагъд рӕстӕджы райдайдзӕн фӕндӕгты дзыхъхъытӕ цалцӕг кӕнын ӕмӕ транспорты эвакуацийыл кусын. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.